Myanmar ofisialmente informa ba Malázia la suporta adezaun Timor-Leste ba ASEAN iha fulan Outubru. Ho karta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten deklarasaun ne'e la fó impaktu, tanba desizaun husi xefe Estadu ASEAN foti ona iha simeira ne'ebé hala'o iha Kuala Lumpur. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e. Xefe Estadu dehan komunikadu husi Myanmar la konkorda Timor-Leste adere ASEAN iha fulan Outubru, ida-ne'e labele espekula barak. Tanba desizaun Timor-Leste tama formalmente ASEAN hala'o tiha ona nivel xefe Estadu iha Kuala Lumpur, Malázia. La konkorda. Ho ne'e lalika espekula barak, tanba desizaun Timor-Leste atu formalmente tama ASEAN halo tiha ona nivel xefe de Estadu. Iha Kuala Lumpur, Malázia. Ne'e desizaun halo tiha ona, komunikadu sai iha komunikadu finál, marka ba Outubru. Agora daudaun ne'e preparasaun para serimónia Outubru. Se rai ruma ke la partisipa iha simeira ne'e, se rai ruma la partisipa iha simeira iha Kuala Lumpur ne'e, ne'e sira-nia problema. Aleinde ne'e, Myanmar mós ofisialmente informa ba Malázia, atuál prezidente ASEAN, katak sei la suporta adezaun Timor-Leste iha fulan Outubru, tuir fonte sira ne'ebé konfirmadu. Emerenciana Pinto, STL News.